kɛ nhiam ɛ mal. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ kuɛn kɛ paragraph. Nɛmɛ cɔalɛ paragraph. Paragraph ɛmɛ ruacɛ kɛ mi ci rɔɔdɛ la̱a̱t. Dɛŋ ca moc kɛ yio̱w ti cɔp kɛ 125 bir. Ti dee kɛn kɛ wä da̱a̱k ɛ pɛr kɛnɛ gatman da̱ŋ rɛw. Cu Dɛŋ gatman nhiam ka̱m yio̱w ti 20, kä cuɛ gatman dɔ̱ŋ ka̱m yio̱w ti 20 bä. Cuɛ duɔth kɛ yio̱w ti 210 bir. Cɛ gatman jiök ɛn ɣöö ca kɔn ka̱m yio̱w ti 60. Cä kɛ cu da̱a̱k ɛ pɛr. Cu gatman lɔcdiɛn tɛth ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Mëë cikɛ däk piny, cua dhɔl da̱ŋ rɛw wä thiec ɛn ɣöö ca yɛ ka̱m kui̱dun ɛ dämandun? Cu kɛn ɛ loc i̱ ɣää, cɛ kɛ ka̱m nɛy. Cɛ ram ɛ moc kɛ yio̱w ti 20 kä kɔ. Cua kɛ jiök ɛn ɣöö dämandun cä ka̱m yio̱w ti 250 bir. Ala ɣöö dee ram ɔ tekɛ yio̱w ti 50 bir kä yɛ, mɛn ca la̱t ɛ dämandun ciɛ mi gɔaa. Piny wanɛ mɔ tëëkɛ ti banɛ loc. Ji̱n bi mɛndanɛ ca la̱t ɛ däman dhɔɔli, bi thiecnikɛ ti̱ti̱ bi kɛ loc. Däman dhɔɔli ɛ cuɛr kiɛ ciɛ cuɛr? Jɛn thiec ɛ nhiam. Däman dhɔɔli ɛ dar walɛ ciɛ dar? Jɛn thiec ɛ rɛwdɛ. Kä ɛŋu guici mɔ i̱ dee lät kä jɛ ɛn däman kiɛ ɛn däman dhɔɔli mɛn ci mi jiääk la̱t? Kä ɛŋu guici mɔ i̱ dee lät kä jɛ ɛ dämani kɛ mɛn jiääk ɛn cɛ la̱t? Deri car di ɛn paragraph ɛmɛ kɛ ruac ɛ latdɛ? Ɛŋu mi deri guic thi̱n ɛn mi ca la̱t ɛ däman dhɔɔli, cɛ mi jiääk cɛ la̱t kiɛ cɛ mi gɔaa cɛ la̱t? Däman dhɔɔli ɛ cuɛr kiɛ ciɛ cuɛr? Däman dhɔɔli ɛ dar walɛ ciɛ dar? Kä ɛŋu guici mɔ i̱ dee lät kä jɛ ɛ dämani kɛ mɛn jiääk ɛn cɛ la̱t? Kɛ ɣöö ca ŋuani ka̱mɛ kä cɛ kɛn kɛn kɛ wä da̱a̱k kɛ luɔt yɛn. Ɛŋu mi dee dämani jɛ lät kä jɛ kɛ mɛn jiääk ɛ da̱a̱n cɛ lät? Kɛ ɣöö ca kɛ moc kɛ yio̱w ti dee kɛn kɛ wä da̱a̱k kɛɛl. Cɛ kɛ wä da̱a̱k ɛ jiäk, cɛ 20 cɛ kɛ ka̱m ram kɛl, cɛ 20 cɛ kɛ ka̱m ram dɔ̱diɛn. Cɛ duɔth kɛ 210. Deri guici di mi ɛ ji̱n? Bia tekɛ mal. Cu jɛ pär wec ɣöö ji̱n bi subscribe. Tuany subscription guamä kɛ ɣöö jɛn duɔ̱ɔ̱pdan ɛn bi ɛ kul support kɛ jɛ. Bia tekɛ mal, bia tekɛ mal. Ɛ jɛn paragraph ɛnɔ, bia tekɛ mal, ta̱yɛ kɛ mal.